Pappi er svo hásnama í dag þess að þeim. Hann á ammæli í dag, hann á ammæli í dag, hann á ammæli landiskinn, hann á ammæli í dag. Skáttu í ról, hann á! Játning eftir Sigfús Halldórsson, ljóðið eftir hann Tómas Guðmundsson. Gerðu þau svo vel. Yeah.
ætlum við að syngja næst lag sem að heitir Þú ert yndið mitt yngsta og versta eftir að Þórarinn Guðmundsson og það er ábíl og hulla. Það er til þá fyrir við, það er Halla S. Jónasdóttir sem ætlar að syngja einsöngu á þessu lagi.
heitir undir Dalana sól. Mér þykir mjög ánægilegt að fá að syngja hann því að ég fædd í Dölunum. Og textinn eftir Hallgrím Jónsson frá Ljóskóla. Oh,
Í raun og veru höfum við verið svolítið að velta því fyrir okkur hérna í kortum fyrsta, setja sig ekki ekkert smá rugla, hann ruglast tug og hann sé nú í 75. Því okkur finnst það miklu nær þess nýhefrun að hans í áttaðir. En við áttaðir saman á þetta vera og sem að hafa það. En mig langar nú til þess að færa þér hérna Kristín minn smá gjöf frá og frá þegar komu þetta er búið að vera voðalega gaman að hafa þig með í vetur og við vonum svona að þekka þig svo að þið langar á ári síðan og ég vil langar til að býða þig að taka hérna við þessum stóð og glæði því hérna. Langar er við. Thank you.
Ah,
Thank you.